Yun. Wala to ba? Ay, pagaso. Ay. Ay, sala. Tayo na padubli na. Yun. Ay, sarong ganso. Saba. Ganso. Isa ganso. Ay, ganso. Lukso. Lukso. Ay, guys, oh. Pre. Pakaya. Laki, guys. Ito kulaon. Aso. Malaki. Yan ang pinakamalaki. Ba, ito ang bilog na bilogan eh. Oo, bilog na bilog. Oh, okay. Pinta. Tala, guys. Sok. Nadali rin guys yung ano. Kasi alpas po yung unang pasibad nila yun. Dito lang pala Tinapasan pa. Kaya nga. Harap ang bumungkal talaga. Laki guys oh. Ito natin. Ito kalabalan eh. Patuloy dapat ito. Kaya pala ayos si Babit sa... Ano? Laki, bumata pa kami guys eh.